Hola, hola, muy buenas a todos amigos de YouTube. Yo soy el brasileño. Sean todos muy bienvenidos a un nuevo video tutorial. Y en este tutorial de hoy os estaré enseñando a cómo activar o desactivar el sonido del teclado de marcación de este celular Samsung, ¿ok? Los que no sepan qué es el teclado de marcación, básicamente es este de aquí. Cuando vas a digitar para llamar a alguien, ¿vale? Este es el teclado de marcación. Para activar o desactivar el sonido de aquí, vamos a venir en ajustes o configuración, sonidos y vibración. Aquí abajo en sonidos del sistema y vibración. Y aquí tenemos en sonido, ¿vale? En sonido tenemos, déjame ver, teclado de marcación. Aquí si le damos un clic, ¿vale? Se va a activar el sonido del teclado de marcación. Habéis visto que anteriormente he puesto el dedo, he digitado y no tenía sonido. Vamos a ver ahora. No está muy alto, pero creo que se escucha, ¿vale? Ya hay sonido. Y para quitarlo, solo le dais a la palomita, lo desactiváis y listo, chicos. Y bueno, chavales, este fue el tutorial de hoy. Si te ayudé, por favor no te olvides de poner al menos un me gusta al video. Si es posible, suscríbete al canal. Un saludo a todos, chao, chao, y nos vemos en el próximo video tutorial.